Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat nga inta ikan biyagita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Glenda. Kastoy man ti linaon ti surat ni pagayam Glenda. Dear Miss F. Iti naminsan nga inakpanagbuy-buya iti YouTube, napansin ko ti title ti maysa kadagiti drama yo nga eskwela wenno barkada. Kastametan ti diploma. Nakyuryosak nga rod ket dinengeg ko. Ditoy anaawisak nga agsurat tapno innakmat ibinglay ti nagbalin apadas ko iti biag apatsek a makaibati iti nabalitukan nga adal. Nangruna kadagiti padak nga agtutubo. Dua kami lang agkabsat ket siak ti inaudi. Mannalon dagiti dadakkel mi. Rugyak nga rod ti agsalaysay idi adda akon iti 3rd year high school. Sublian taman nga rod ti tawen 2009. Kastoy man dagiti pasamak. Hala ka Glenda, birbiro ka na kamanan ni Teacher Eddie Kalman. Agkara-absent kamat ngamin. Agtrapak san Jenny. Anya? Ngam apay, sayang mat, sapay dandanin ti bakasyon. Masadutak nga ruden. Masadutak ko nga giskwela. Agtrabaho aklangin. Anya? Sa dino kumangay mat ti pagtrabahoam? Basta, ada trabaho nga agur-uray kanyak. Palpasampay adag iti requirements mo, iti kasta makapasa ka itaatawan. Sayang mat no basta agdrap kalatan. Masaduta ko na talaga, friend. Ay sus! Apay adida kalaong tanan dagiti parents mo no agsardeng ka nga giskwela. Apay kumangay nga agungit da. Kayat dakit di tapno awanen paggastusan da. Anya? Wen, isong agdrap akon. Agtrabaho akit din. Isong tumatla ang titurong na. Kayat mo asawan. Daytoy ti bagbagham at trabaho, Glenda. Wen Jenny, apay, ada ka ti parikot. Ha? Kwa? Mayat dito'y, friend, naragsak. Maaramid ko amin na kay kayat ko. Makapanak pa iti kay kayat ko, apapanan. Arak ijay, arak dito'y. Pwesto ti hikit ko daytoy, kat siya kung titalken na amang manihar. Nga iso ti makagapo, no apay anabaybay amatan ti panagadal mo? Bayahamon day ta adal-adal, friend. Isong tumat lang titurong na ako nakmanan. Diskarte lang mati kasapulan tapno mabiyag ka, san ka di? Glenda? So nga, adatatamot pagsayaatan na. No adayo kay ti pamilyam. Saan da ka mabantayan? Awan lapwet kadagiti kayat ko apapanan ken aramidan. Nagganas ti biyag, saan ka di? Ay, jak amo kan ka Glenda. Kinay kayat mo kit din ti agtrabaho dito, ingam ti agtuloy nga giskwela. Ay, Jenny, ginuntaman kit di. Ay, agakapsutak ngamin kat no jak makaraman iti arak iti lasud ti agmalem. Anya? Anya langit din ti pan nakairan-ranana. Agpada tagayam at nagdrap. Oray siya, masaluta ko nga giskwela. Iso nagdrap akon. No, kasta, we are meant to be. Wala niya. Nakayat mo, yawit ka na jibalay. Anya? Wan, asawain ka, Glenda.
Di ka man mangrabak iti kasta. To ang mga numamati akin ka, Brian. Kasla ak paikit din naimunawan iti daytang imbagam. Sana nga mang rap-rabak. Ano kaya't mo agasawatan? Ikasar kamit. Di oray ang grande pa yun, kayat mo. Anya? Ado ti kwarta. Este, kwarta da mami kan daddy. Anya? Ay sosa na bartig kan San Brian. Dinasayaat. Ituro mo pa ilang. Iti kasta, mausawan ka. Sana ka napartak. Amok ti bagbagak. Iyawid ka, no ko na. Iyawid ka. Asawahan ka. Brian, Aldawan, bumangon ka dito. Itay pa nga umawawag ni Mami. Brian! Sino ti? Hoy! Hoy, Brian! Brian, agree ka! Bumangon ka! Aldaw gaya man. Nagsakit ti ulo ka. Sa sino ti ayan ta? Saan di na ba ka ma? Dito'y balaya. Di ka man naging didi. Amok mo't lang nga nag-enjoy kay di rabi. Anya? Hoy, Brian Dinak man... Ala, bumangon ka kit diditan. Kat urnusan ti bagim. Iyam amu ka kadagit idadakkel ko. Anya? Ngam... Seryoso kiti bagbagakan kay di rabi. Sa anak anabartag akas kunam. Brian? Di mat kunam akayat nakmat. Kwa? Malaksit ano, bartag mo dayjay. Ang awanin mabalin mo. Nalpasan ti amin kada tayo di rabi. Nulakid di tao manugot ka. Pagkasarta na dagos. No di mo kuyat, okay la kanyak. Brian? Ulitin man ti kinunam, Glenda. Masikugak nanang. Ni Brian tiyaman. Saan nyo kumamat na basta tong paanlatan ni Glenda, nana? Amuyo mo tamasikog. Hoy, sika lalaki. Nana? Di ka makibiyang ditoy, no di mo kaya't apati sika kitong paag. Ha? Nanang. Awanan ka itibain. Tiyam mo, may, igagaid mo ti agad adal. Ngam saan mat gayam, taday tamat gatal mau timpang pangrunam. Nanang. Di mo latultuladan ni Manong mo ang naggraduar kan nagtrabaho pa sakbay ang nakinobya. Sika pa ikit din a babae, tinagaramid, iti pa kay babay ng ti pamilya tayaw. Ay na, 18 laang masikugkan. Hindi kayo madanagan, nana. Jack pagtalikudan ti anak nyo. Ikasar ko ni Glenda. Uray pay, nag-uubing kayo pa'y laang. Anya laangan kay tagbalin ang biyagyaw. Nang runa intunadan anak yaw. Amuyo ka ni tirigat ti biyag ita, ha? Ti kunayo ka ni kat nalakalaang tiyag pamilya. Nanang. Asa na balay, tayo jay kami tumutin balay nga agnad, nana. Adamot na dadi kan, mami. Isuda pa iti makamu kadagiti kasapulan mi. Kabayatan nga awan pa'y pagbirukan mi nga agasawa. Di gagdanag, tadyak baybayan ti anak nyo. Glenda, ha? Daddy, nakaumay kayo man. Apay ka di. Ni Brian, saan pa si Mang Pwet? Awan pa'y mo, Daddy. Ngam, nalabit. Paawid din dayjay, manipod iti trabaho na. Ibagam to man to may jibalay. Adagamin ilakla ko ti kumpare kalugan. Mapanminto ko makitaan. Barang kabailan na atarimnan. Gatangan min. Sa amin tumat ila ko itinangat nga to a presyo.
Sige, Daddy. Ibagaktukan ko na, apaman na sumangpet. Dakal gaya man ti dyan mo. Manuabulan ng dayta? Siya mabulan ng Daddy. Kabulan ng gaya man. So magmamanulangan nga daw ti Orion. At danton apo ko. Nay, awan sapay makatawan ni Zack nga masikog ka man ang Glenda. Wen nga ron, Nanang. Ay sos, ag-control kayo mga Rupag lang ag family planning kayo mat. Iti kasta saan nga agsasarunaw ti anak yaw. Bayam latay da balayan. Daddy. Ne, ada ka matgayam di taabalayan. Talaga kasta, taka-ubingan da ngamin. Iswa, di mo ka dilaplapdan, tiragat da. Agyaman tayo kitya, tagsasaruno, dagiti apuko tayo. Daddy. Aganak dalata kabayatan anapigsa tayo pa'y nga agawawir. Ay, sabagay mo't kit di abalayan. No pagdanagam ti pagbiyagan da, di ka madanagan abalayan. Da kami ti makamu kadakwada. Kan may sa nakita ko mati panagbaliwon ti anak ko. Pudnong ubing tapay. Agam saan na matabinay bayan ti pamilya na. Amo na ti obligasyon na kas ama kan asawa ti may sa pagtangan. Ikagayad na mati agtrabaho para iti binukol na pamilya. Sana ya, Glenda. And Daddy. Pudno timbagan ni Daddy, Nanang. Uray ubing kami pa'y makunak responsable nga ama kan asawa ni Brian. Banaga pagyaman ako unay iti Diyos. Nga uray nasapa kami ang nagasawa. Saan da kami mo't abinaybayan. Naanos kan nagagat ni Brian, Nanang. Ay na, makapaapal ka mo't Cesar. Imbag ka pa'y tamaaw-awir mo dagiti apo ko ta. Aywan agawit ka nga minan bakit? Iti kasta, maaw-awir mo madazak kan zayon. Isupay man. Sana bali, dandanin malpas ti kontratak. Sana kon nga agrinyo. Kawun nga min Hindi pa lang amin nga ibagbagakan ka. Agam natangkin mo ti ulong. Umdas mo siguro na pagbiyagan tayo dagiti negosyo ana ipuntar mo. Kabayatan ti kaadam ti tabalasiw taaw. Ay, lakay. Naunday mo ti napanawon ti panagan-anos mo dita, bakit? Ubing pa ni Brian iti pemanaw ka. Ita, adan do aputot na. Agawit kan, tapno makaina na kamay. Mami! Ay na, nakatataerlat ta ti anak ko Pudnuti ko na ni Daddy. Panawan mo tan tapno agawit kayo. Iti kasta, makaina na kay mutan. Bakit kayon? Agawit kayon. Pasyak mo trabaho para kada kayo. Ay na, amum ka di, akail-iliw kayo una yan. Ay nangrunakin ka anak ko. Kaya't kauna nga agkan kan arakupan. Ay na. Ni Mami man. Sana kon nga ubing. Tapno agkan kan arakupan nyo. Dagito ilatan apo ko yo ti pangipapasan nyo iti iliw yo kanyak. Iso nga agawit kayon. Ayun na. Nagawid ako na talaga, anak ko. Tapno maaw-awir ko matan dagiti apo ko. Brian! Apay bakit? Mga no, mabalin nga ikanak mo't iti uray basit laeng pagpuunak nga agnegosyo. Saanan bakit? Asikaswam kit di dagiti anak ta. Saanak mat nga kurkurang amang mangtad kan ka. Wen sa bali latamot adabukod ko akwarta. Di nagbatnugak mat.
nakababain ka dagiti dadakkel mo. Amangan no, adda maibagada kanya. Siyempre, adamot dagiti banag akayat ko agatangan. Kaya't ko nga agtaod mo't kuma iti mismo ang nagbanugak ti igatang ko no gastusa. Magatang mo mo't amin na kay kayat mo. Ikan ka iti kwarta. Gatangam latta ka din no anya ti kayat mo agatangan. Awan parikot ka da mami kan daddy. Siyak ti makamo kunak lang aro din. Ang Brian. O sige, tapno di mo mat ko na. Ikan ka iti pagpunam. Sigurado adi mo mabaybay ang dagiti anak ta. Agpay so, Brian. Amumot asanak ang narigat akasarsarita. Ngam kas itin ako nakon. Sigurado lang adi mo mabaybay ang dagiti anak ta. Owen, Brian. Ikari, katagyaman ako, nay. Hello, apay ya? Umanawag ka kat madamati trabaho ko dito italyer. Nagadot isang sangbot ko. Brian, pangasim. Agawid ka, Dagos. Nagmato ti gurigur ni Zion. Apay kay, kat no nakasarsaran tayo di pinanawak. Owen nga ron. Nadyak man amo. Agay ay ayam damot kan ni Zach. Pagamuan ta kila at matlatan na nagsangit. Di sa klutak. Kasta una yabara na. Daitan ti bagbagakan ka, Glenda. Mabaybayam sanda kiti ubing Gapoy ti dayta online selling mo. Brian, di mo kumamot iraman ati panagon online selling ko. Pudno nga agon online selling ak. Ngamjak mo ti dabaybayan. Amok mo ti obligasyon ko. Amok ti oras ti panagtrabaho. Talaga siguro mat nga nairanran na ngagsakit ti anak ta. Pangaasim, santa kumamot ta na pagrikyaran day ta abanag. Agawid ka kit din. Madanagan na kiti kasasahan ti anak ta. Ala, agsagana kayo tadagasan kayo dita balay. Ipantay di ospital ti anak ta. Maamiris bumat siguro itan ti ibagbagak idikan ka, Glenda anak ko. Nanang. Pudno, nasaya at isasaadan ti biyagyaw. Hanggang oray pupuutam to'y kunak. Adda kat adan tulat ta saan niyo apag kinawatan nga agasawa. Nagruna no may papan kadagiti anak yo. Kastamatan iti financial. Awan perpekto a pamilya anak ko. Nang. Hanggang anusam tay sumat ti kinayat mo. No kumata nagadal ka ide. Di maisa ka mat kumaita na professional. Nurse ka kumamatitan. Saan tay nun unang mga minti nagbulakbol ka naggantail. Ay, apaw pakawanan nak. Makasauak manan iti saan arumbang ako na account. Pakawanan ta kumananang. Nagbali na kasukir nga anak. Tiamok idikat. Saan kayo nakasapulan pa'y? Nagbidutak. Gaputa. Tada kayo matlagayam ti kamangek no kastoy nga da parikot ko. Sorry nanang. Agbabawi akman ang naladawan ti amin. Mala, ustunan. Anyagay nga road. Adda ditan. Nalpasain. Addan anak yu ni Brian. Tinapatag saan nakaakab-kabilan. Kan may isa. Nasingput-but nagiti na kay kamangam. Nanang. Amin ababawi kat adda iti uday. Awan ti babawi nga umuna. Isuanas kan lang a panunutan pa'y anaimbag dagiti agbalin a desisyon mo iti biyag anak ko. Oh, kat kumusta nga iti biyag? Kumusta mo ti may nga asawa kan inadagiti dua a baby boyfriend? Okay lang, mood friend. Sana maliklikan. At dalatasan mi apag kinaawatan nga gasawa. Ngam, kaasi na. Maurnos may mutlang nga dagos. Nasayat nga rod ano kasta, friend? When friend, kat
Sika, kumusta ka mo din? Dahito Kaasi ti apo. Umadanin ti panagturpos ko iti kolehyo. Umadanin amalpas ko matlaang ti kurso ngay nararapaap ko. Ay, imbag ka pa'y, friend. Sumagmamanulaan nga na bulan ti urayam. May sakan to na nurse. Banaga, day tamo ti nararapaap mo idisan ka di? Kunakmat ngamin kan ka ide nga ituloy mo ti agadal. Ngam nagtangkan mo ti ulom. Kinaykayat mo matinagyan iti inuman. Anya ngay, inasawa da kakit nga rod adagos. Agbabawi akman. Ngam naladawan ti amin. Sayang, ngamin, jak na enjoy ti panagbalasang ko. Nasapa ang nakiasawa ak. Nasapa ak ngamin ang naganak. Nasapa ak ang naadaan iti obligasyon. Pagyaman aklata na, gaputa, nasingpot mo ti nagbalin nga sawak, kastamot ang dagiti na ikamangak. Talaga siguro akas ti biyag, friend. Iso siguro ti makuna agasat mo. Sana bali, tanasaya at matibiyag yu ita. No intuloy mo tinagadal, saan mo matanama mo ni Brian? Kan, saan kayo matanaadaan iti nagugwapo nga anak? Kan, saan ka naadaan iti nasingpat na katugangan? Saan ka di? Owan mo't kit di friend. Aklunak ang nagbiddutak. No amirisak ngamin ti amin, awan sa bali apabasulak no saan at ibagik. Talaga asyak ti ayan ti biddot, ngamin nagbalinak asukir nga anak. Agbabawi akman ngam naladawan ti amin. Imbaglaangan tanasingpet ken nagagat ti nagbalin nga asawak, kastameten dagiti na ikamangak. Kadagiti padak nga agtutubo, ipasnak yu ti agiskwela. Banoron yu ti rigat ken sakripisyo dagiti naganak yu. Ngamin awan ti sabali ang mairanod no saan ada kayon tumatlaang. Aging galangan dito'y Miss F. Ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Glenda. Ken ka pagayam, Glenda. Daytan jay kunkunada nga study hard, don't study hard. Alaket talaga siguro nga iso ti makuna agasat mo pagayam ko. Anya ngay kat adaditan, nasapa ka anak ki asawa, iso nasapa ka mat anaadaan iti obligasyon. Sayang lang, ngamin saan mo na-enjoy ti nagbalasang. Sayang mat, gaputa saan mo iturpos ti panagadal mo. Ngam no talaga nga kayat mo ti makaadal, saan pa'y analadaw ti amin pagayam ko. Mabalin mo mat nga ituloy ti agadal. Kasaritam ti asawam kastameten dagiti na ikamangam. Agadal ka. Aramidam akarit dagiti naglabasam, tapno maragpat mo dagiti arapaap mo iti biag. Alakastan pagayam, Glenda. Ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo alagipti na palabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.